Asuliuna. Kaffi ataaseq aallartippoq, tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Yes, Makkorsi takanna. Qujanaq. Iserluarillu. Qujan. Qujanarlu iseqqugamma. Siullermik immaqa ilisaritilaarutta kinaana Makkorsi ilinniarsimassutsimut sumut toqqammaveqarpa ullumikkullu suleriva? Tassa ullumikkut namminersortuuvunga. Tassa inunnik kiffartuussisuuvunga katsorsaanermut tunngappat, aaqqissuussinermut tunngappat, siunnersuinermut tunngappat. Pissutigalugu Ilisimatusarfimmi teologimut taaguutilik upperisarnermut anersaakkut ilisimatusarnermut tunngasut soraarummeerutiginikuuakka tamakkiisumik. Taavalu aamma allaffissornermut aqutsinermullu tunngasut aamma samminikuuakka immikkut. Taavalu inuiaat oqaluttuarisaanerallu aamma. Taamaattumik taakku toqqammavigalugit assigiinngitsunik suliaqartarpunga aammalu katsorsaariaatsit, nakorsaatit atornerit katsorsaariaatsit, misigissutsikkut eqqarsartaatsikkullu iperaanissamut tunngasut aamma taakku ilinniarnikuuakka. Torrak, taava massakkut immaqa eqqartugassatsinnut ikaarsaartuugutta. Nunami maani inuusugut anaanalli naavaniinitsinni avatangiisitsinnik sunnerneqarsinnaalersarpugut, tassani anaanap misigissusai apeqqutaasinnaasupilussuullutik inunngoreersimalernitsinnilu sunniinerpaasartut tassaapput perorsaasigut qanigisagullu. Taakkummi qanoq ileqqoqarlutik uatsinnit perorsaanerat apeqqutaasaqimmat. Ullumikkullu inooriaaserput qiviarutsigu amerlasoorpassuusugut meeraanitsinni sunnerneqaatigut iluaqutigalugit ilaallu inuunitsinni erloqissutigalugit inuunerput ingerlapparput. Apeqqutaallunilu perorsaasitta inuunermut akersuunartulissuarmut qanoq inuunermit atuinissatsinnut sakkussatsinnik oqaaqissaarlutalu ilinniartissimaneraatigut. Yes. Tassa soorlu aatsaannguaq aallarniutaasumi eqqaaneqartoq, inuunitsinni sunnerneqaatigut amerlasoorpassuit iluaqutitut atorpagut, illit tamanna qanoq maluginiartarpiuk? Sunniuteqarnerpaanikuusut oqaatigissagukku nammineq peroriartorninni tassaavoq pinngortitaq. Ataatarput peqatigalugu pinngortitamiinneq. Assorsuaq taanna perorsaatigisimagaluarput. Assoralisimaarneq. Qiianeq. Nammanneq. Assaalerneq. Ila tamakkuupput. Taava qanoruna taava inuunerput ila immersussagipput tamakku. Taavalu aamma qatanngutigiippassoriaratta taavalu akkaarpassuaqarpunga, angaarpassuaqarpunga, atsaqarpunga, ajaqarpunga, ila. Aamma taakku sunniuteqarnikuuqaat ilumut. Assut. Taamanikkut ila perorsaaneq imaakkami. Soorlu oqartunga, uanga perorsaasumik, perorsaasutut taagorneqartumik pitakuumik perorsarneqanngilanga. Kisianni susassariaqatigiinnerup aqqani perorsagaavunga. Kikkut tamarmik oqaasissaqarnikuupput. Qanoq iliussasunga, qanoq iliussanngitsunga. Taamaattumik aamma nunaqqatigulluunniit allat oqaasissaqarnikuupput, arlaannik soorlu aneerluta immaqa eqqunngitsuliortuulersimagutta, taava nunaqqatitta tikertisialaassavaat. Okay, taava paasissavarput taamaaliortussaanata. Imaluunniit ajagut, atsagut, arlaatigut akulerutilaartuaannarput immaqa oqqersuilaarlutik. Arlaannik ila, angaakkugut, akkaakkugut, ila. Imatut misigalugu kikkut tamarmik nakkutigivaannga. Taamaammat kikkut tamarmik nakkutigimmannga. Pakatsisitsinaveersaarlungalu. Arlaannik ila eqqunngitsuliornissannik pitsaaliuipput taakku tamarmik. Toqqorlunga imaalitsiaannarsinnaanngilanga pissutalu arlaata malugiuaannarpaa. Ila arlaanniissimaguma arlaata immaqa takusimassavaanga aneertunga arlaannik susunga taava arlaat oqarsimassaaq. Ila. Tassa imaappoq ullumikkuttut ila, isumaginngittoqarfiit, kommunit allallu kikkuugaluarnersut, inatsisit ataanni aqutsisut imatut akulerunnatik kisiannili nunaqqatigiit ilaqutariillu akunnerminni taanna susassaqatigiinnertik meeqqallu taassuma iluatsinnissaa, soorlu uanga iluatsinnissara, tamarmik arlaatigut akisussaaqatigiinnermikkut pinngortippaat. Taanna oqangajappunga imatut, oqapajaarsinnaavunga aamma Aamma soorunami sanngeequteqarfeqarpoq. Kisianni aamma soorlu oqartunga naggataatigut inernera ajunngilaq. Ila. Taamanikkut ila soorlu oqartunga kikkut tamarmik imminut nakkutigipput, nakkutigeqatigiipput. Taamaattumillu imaalitsiaannaq ajortuliornissaq pisinnaanngilaq. Massakkummi taakku nalunngilara inersimaleriartornermi sunnerneqaatitsinnut sorsulluta aallartittartugut assigiinngitsutigut. Suu, suu. Taavalu nammineq inissinniartarigut suut ajunngitsut, nammineq nukittussutiginerlugit taavalu nukilaaffiginerlugit. Illit namminerpiaq taanna nalilissagukku, ullumikkut qanoq tamanna inissisimava meeqqatsinnut, ukununnga sunnerniakkatsinnut inuunermut akersuunnermini nukissaani tunioraanerput qanoq inissisimava? Maluginiartagara uaniinnerugami, angajoqqaatut attaveqatigiinnerup qanoq pingaartiginera aammalu illuatungaani allat naapittakkat soorlu meeqqat assersuunerlugu uanga sunngiffimmi suliguma. Taava uanga taakku angajoqqaat sinnerlugit tassaniippunga. Ila. Taamaattumillu angajoqqaat sinnerlugit tassaniikkama imaanngitsoq uanga anaanaasaarlungaluunniit ataataasaarfigissagakkit taamatuunngitsoq. Kisianni ikinngutitut nalunngisatut kisianni aamma akisussaassusilittut pissusilersorfiginissaat pingaartittorujussuuara pissutigalugu arlalippassuit naammattoornikuugakkit atuarfimminngaanniit anisitaasut. Klubbinut allanut iseqqusaajunnaartut. Ila inerteqquterpassuit eqqugaannik inuk ataaseq kiserliortunngorleriasaarsinnaasarami. Soorlu misigisimalluni tapersersorteqarnani, ikiortissaqarnani. Taava taamaattoqartillugu soqutigisorujuara taassuma kiserliortutut misigisup saaffissaqartuaannarnissaa. Imaassinnaavoq inoqataasa, kammalaataasa, inoqataasa allat ajortorsuartut isigigaat ila una. Immaqa naalanngitsoq. Immaqa unioqqutitsiinnavissoq. Okay. Imaassinnaavoq allat taakku taamatut isigigaat allaat klubbi allat iseqqusaajunnaarluni taava kisianni uanga imatut oqassaanga kialuunniit angajoqqaap asannittup meeqqani anisinnavianngilaa qiianartumut. Oqaluttuani assigiinngitsuni naapittakkanni piviusuni ajoraluartumik taamaattoqartarpoq. Ajoraluartumik tusartarpunga allaat asannittussaagaluit allatorujussuaq misigisitsisartut. Taamaattumik uanga tassani taanna eqqarsartaaserivara klubbinut allanut iserfissaqarsimanngippat uanga isertissinnaavara. Pissutigalugu kina kialaartumik isersimarusunnginnami. Tassaniippoq manna tikillugu uanga aamma massakkut taamatut ukioqalereerlunga utertitsiffigineqalaartarama tassa taanna nuannarisarpara ila qujasut taamanikkut isertissinnaasimagakkit allanik tamanit iseqqusaanatik isertissinnaasimagakkit imannak arlaannik immaqa saqqummiuisimagakka arlaannik sullisalaarsimagakka immaqa uanga iliornera annertunngilaq ila annikitsunnguamik immaqa iliorpunga immaqa oqaatsit annikitsunnguit atorpakka kisianni taakkununnga naleqartorujorujussuuvoq, kimeqartorujorujussuuvoq taakkununnga allaat qanoq alloriaqqinnissaannut nukimmik tunisisimalluni. Taamaammat inuiaqatigiinnut oqariartuuteqassaguit, ajunnginnerpaamik inoqatitsinnut sunniinissarput eqqarsaatigalugu qanoq oqaasertaliissagaluarpit? Tassa nukik sunniuteqarnerpaasinnaasoq, kimittunerpaasinnaasoq, allaat tangeqarnerpaasinnaasoq. Tassaavoq qamannga uummammik ajunngitsumik isumaqarluni inoqammut qanoq iliuuseqarsinnaaneq. Oqaatsit immaqa atorpallaartariaqanngillat. Kisianni malugitiginnarlugu tikilluaqqusaasoq. Malugitiginnarlugu aap maani inooqataasoq. Arlaatigut qanoq pinerpoq suugaluarnersummik nukimmik tunisilaarsinnaaneq. Tassa taanna nukimmik erniortussamik ila nukimmik nukkatseqqinnissaannut tassa taanna sunniut annerpaasarpoq. Imatut isumaliortaratta ila qanoq iliuuseqarujussuartariaqarluta. Allaat soorlu uanga suliaqartarninni orniuttartut misigisimasarput ajornartorsiuterput Parpassuaqarlutik. Kisianni tupinnaraluaqaaq ilaanni soorlu tamakku pullartatut avangarujussuaq pullatat. Sunaaffa taamarsuunngitsut ilaa. Ilaa. Taamaammat misigisimagaanni inuunermi sorsutassarparpassuaqarluni. Nammatarparpassuaqarluni. Aamma inaalinneqarsinnaapput. Inaalinneqarsinnaapput. Uanga oqartarpunga. Toqusut aap ilivertarpagut. Ilaa. Assariarlugu. Taava aamma toortarpagut taakku toqusut. Kisianni aamma pisimasut inuunermi allaanerunngilaq. Pisimasut suulluunniit aamma taamatut ilineqarsinnaapput, tujorminartut, nuanniitsut, iliverneqarsinnaapput. Inuulluaqqullugit, isumakkeerlugit. Qujanaq pereersunut. Ilumut. Aamma taamaattoqarsinnaavoq Piitannguaq. Suu, ilumut taamaappoq. Suu. Aamma marluulluta tamaaniippugut ajornartorsiutissaqaratta pisimasut toqqanik aallinngikkutta ajornartorsiutissaq qaqinnavianngilarput. Tassa ullumikkumiikkatta. Suu, suu. Yes, massakkut tullianut ikaarsaannginnitsinni filmeerannguamik takusaqaqqilaarallarta. Ai, immaqa tupatsikkavuk allanngortiterillunga. Uanga ilimagivinngilara nuannerissaq. Qaa, paneraatik, ajorinavianngilaq, taamatut ilimasulereertarmat. Nå, ingammik isigisannginniassaaq, sumuttorunnuullara. Aina. Naa, nuannissaqaaq. Imaallaat isigerujussuartalissuunga uanga ikanissiasarama. Kaun takulaaruk, qaagit. Malinnaaffigisaq, malinnaaffigipallaalaariarlugu ornilerpakkit. Ihutina. Asasara, naa, qanoq nuanneq. Takorloorlugu pilluarneq. Kaa, torrak. Aa, taava immaqa imatut appisimaarfigisalissagaluarpaanga. Asasara. Asanninnaarsuaq. I love you. I miss you so much. I can't stop in loving you. Naa, immaqa uanngaanniit erinarsorfigisalissavaatiga paninnguaq. Ataatap. Ja? Guitarerfiginavianngilaat. Paninnguaq. Asanartorutinga. Ataatap. Asasarannguaq. Inikulaquta, inikulaquta, I love you. Ilimananngivippoq. Suuffamiissaaq. Imaluunniit innareeruit aatsaat guitarissaq. Qanortuun iserpat iliorlunga. Ai, mai mat nuiguma. Tada! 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 Immaqa taamaassuunga. Sugaavit? Aa, tada! Sooruna isumasioqqaannanga allanngortiterigavit? Naamerluinnaq una uaniissaaq nuanninngilaq. Una aamma iikkamut saaqqasussaavoq. Naamerluinnaq uaniittussaanngilaq. Ikaniittartussaavoq. Nalunngilat tassaniittartussaasoq. Silaqarluanngikisarit uaniittussaanngilaq tulluanngilaq. Uaniittartussaasoq una nalunngilat. Nikiseqqissanngilluinnarpat. Oqarpungami ajorissavaa. Aa, Karina! Asasaat, what happened to you? Takuuk, equutissiaq, taamaattussaanngilaq, imaattussaaruna, aajuku kusassaatai nuisasussaapput, imatut, tigumiinnartumik, eqorluni iluarnerupput taamatut, taavalu una, takujumiinnartunilu tigujumiinnartuaannartussaavoq. Panik! Aa, nalusoq takuukkuisimava immorujorujorujussuaq. Immuk pinnguaanngilaq qasseriarlugu oqarfigisarpakka kisimiaq iluamik pinnguarisassanngilat. Immuk una 12 kroner sinnerlugu akeqartartugut takuuna 5 kroner sinneqarpoq. Taamammi oqassuuq, I hate you. Puh, ikke numse. Ataataatik, naammassilerpit? Ja. Suu. Tassa taakku. Toqqallassimavutit. Taakkua tassa una soorlu takusatsinni uani aallaa takutinniarneqartoq tassaavoq, soorlu inersimasortaasigut meeqqatsinnut, suu, imatut sunniitigisinnaasarpugut allaat meeqqatta pisussaannartut isigilersuarsinnaasarlugu. Ullumikkut taanna killiffik illit maluginiartakkanni qanoq inissisimava? Suli annertuallaamik meeqqatsinnut isiginerlutitsisoortarpugut imaluunniit oqaatsit tusagassarinngisaat tusartitsineq qanoq annertutigiva ima tamakku? Tassa assut, ullumikkut qanoruna sanilliullugu uanga nammineq peroriartornerma nalaani sanilliutissagaanni ullumikkut, pissusilersuutit maluginiartakkakka aammalu saaffiginnissutaasartut eqqarsaatigissagaanni uunga takutinneqartumik eqqaanartorujussuupput. Aapparisaq imaluunniit qitornarisaq pisuutinnagu, imminut qiviaqqaarnissaq. Taavalu taanna imminut qiviarnissaq oqarsinnaavungami aamma nukittunerpaaffitta ilaginnginnamikku. Nukittuffigaarput una tikkuartuineq allat. Pissusialugu isigut tassunga sammigamik ila isigut. Uunga ilutsinnut iseqanngilagut. Isigut uaniikkamik. Taamaattumik tikkuagassarput tassaniikkami kik ila allat. Kisiannili ingerlanerliortoqaleraangat paasinarsiartulersarluni akisussaaffik una uaniittoq. Uanga taanna qanoq iliuuseqarfiginngikkukku allanngortoqarnavianngilaq. Ilaanni ileqquuniartarpoq soorlu marluulluta aparikkutta, uanga katsorsartinniaruma aamma illit katsorsartittariaqarputit taanna illugiittumi ingerlarusunneq. Imaluunniit aamma iluaqutaasinnaava, sunneeqataasinnaava, uanga kisima aappara piumanngippat aap uanga allannguiguma aamma ilakka ilissinnaajuaannarpakka. Tassami uanga soorlu imminut. Tassa taakku inuup nammineq ataasiakkaat nammineq nalilerluarsinnaanerpaavaa taanna. Kisianni soorlu oqartunga, una iluannginnami uanga ajornanga, ajoquteqarnanga, illit kisiat ajoquteqassaguit. Ila. Suu. Imminut killormut illit kisiat ajornak uanga kisima ajoquteqarlunga. Ila. Suu. Taanna ingerlariaaseq ingammik qimussertartuulluni ila avannaani qimmeqarfimmiittuulluni. Qimmit qimulluarsinnaasarput qimaqatigiikkaangamik. Imminnut imatut kimmaallutik paaqqajaasut qaquguluunniit apuuffissaminut apuunnavianngillat. Aamma apparinneq taamaappoq ilaqutariinnut. Ilumoorputit. Taama massakkut tullianut aamma ikaarsaalaassuugut massakkut takussagatsigu Ulumaat. Sumiikkaluaruilluunniit ikiortissaqarputit. Ajorngilara. Ulumanniunga. Aa, aappi. Suliassaqarputit, aappariit qimattut aappaa imminut nalligisorujussuunngulerpoq. Alakkartariaqarpat siunnersorlugu. Qasiana siusinnaavunga. Ulumaani tummeq ajorami pissittariaqassuutit. Ups. Torsaat. Aa, suloqat 13-imut. Qujanaq. Bye. Akanaama taxanut ikisukasiuvoq. Timersortumik ikeqqiinnassavit? Ajunngilaq, qanittuaqqamut taxassanut maliinnassavara. Aamma tassani ussuarmukartukasiorpasippoq. Taxartitsoq. Nipilersuut allamut nooqiuk. Aap. Taannaanngitsoq aamma allamut aamma nooqiuk. Saastat. Aamma takanna. Ussuarmiinnamut ingerlaannartorsuuvoq. Timmisartussavit? Naamik. Ajunngilaq, moqunninnissavara. Takanna. Qujanaq. Kiisaviakanna. Ateqoqqalu. Niusukassassuuvoq. Utoqqatserpunga. Ja. Soorunami tusarnaa. Qitippaluppaanunni. Hej. Ups, utoqqatserpunga. Kuuk. Taamanili periarfissimmatit. Allannguisimagaluaruit qimataanaviarsimagunanngikkaluarputit. Una pisoq ilinniarfiginiaruk. Eqqaamallugulu tulliani taamaalioqqinnginnissat. Imminut ikallorsaraluaruit. Iluaqutiginavianngilat. Nuannaarutiginiaruk suli inuunermi peqaravit. Asanninnerup qimannavianngilaatit. Ulumaani. Ulumaani. Kalina, aggilerpunga. Atorfissaqartitsiguit Ulumaani aalisaq hotmail.com-imut allagit. Hey, okay, all right. Tassaana. Kataatigut illit inuuninni sunnerneqaatinni Aammalu sinnerneqaatippit kingorna illit nammineq ineriartortissimasarni suna ilinnut nukittut nukittoqutaanerpaava? Ataatama apartarmanga. Oqaatsimik tuniniaq ajorpaanga asavakkit. Kisianni malugisinnaasarpara pissusilersornermigut taanna oqaaseq. Oqaasinngortinngikkaluarlugu tunniuttara. Taava anaanatta aamma. Aamma taanna oqaaseq atornikuunngilaa toqqaannartumik uannut. Kisianni qanoq iliornermigut, uannut qanoq pissusilersornermigut, taanna misigitippaa. Taamaattumik oqartarpunga perlummilluunniit eqqugaagaluaruma napasinnaavunga. Taanna tunngavik qaarsoq ilaa angajoqqaat tunngaviligaat. Qaarsoq. Imaalitsiaani uppissitassaanngitsoq. Tassunga pisimammat. Yes. Kaffimmamaraluaqisoq. Aamma oqaatsigut, oqaatsit nuanneraluaqisut taamaatinnialissuugut. Qujanarujussuaq piffissaqarlutit aggersinnaagavit. Qujanaq ilissilu, nuanneraluannarpoq aasiit naapillutit. Qujanarsuusillu. Eqqaamasassarpulli annerpaaq tassaavoq uagut inersimalersimasugut akisussaaffik nammineq tigunerani allanik pisuutitaqarata inuunitta ineriartortinnissaa. Inuunermi ineriartortitsinermi illerpiaq nammineq akisussaasuuvutit inersimalersimasutit allanik pisuutitassaqanngilagut, anaanatta, ataatatta, aappatta taamatut inuutimmatigut taamatut oqarsinnaanngilagut, illerpiarli nammineq killiliisinnaassuseqareeravit oqarsinnaassuseqareeravillu taamaammat inuunernut illit akisussaasuuvutit. KNR Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.